Süleyman şimdi nerede, ne yapıyor? Şu anda üzerinde oturduğumuz yaş küspe sevgili seyircilerimiz. Önceden çöplere atılan, hatta çöpleri götürmek için nakliye masrafı ödenen bir atıkken kurulan teknolojik bir tesis sayesinde besicilerin en çok aradığı ürün haline geldi. Bekle! Adama bak, yaylana gidiyor. Durmadı, hadi. Peki şimdi neredeyiz? Tünel küspe. Niye tünel deniyor? Bir dönelim istersen Seyhan. Biz aslında sucuk dedik de tünel daha doğruymuş. Tünel küspe. Evet, peki arkadan dolanalım. Allah Allah, küspe yeni çıktı. Gel öbür bölüme gelelim.